En garip 10 gerçek tesadüf hikayesi. Hayat tesadüflerle doludur ve bunlardan sadece çok az bir kısmı inanılmaz boyutlardadır. İşte size inanılması çok zor olan 10 gerçek tesadüf hikayesi. 10. Düşen bebek. 1930 yılının Detroit'inde Joseph Whitlock adlı bir genç adam yolda yürürken üzerine bir bebek düşer. Kazadan ikisi de hiçbir yara almadan kurtulurlar. Bu olaydan tam bir yıl sonra aynı bebek aynı pencereden yine Whitlock'un üzerine düşer. Yine ikisi de olayı hasarsız atlatmışlardır. 9. Gizemli keşiş. 19. yüzyılın Avustralya'sında ünlü bir ressam olan Joseph Ager çeşitli sebeplerden dolayı birkaç kez intihar etmeyi denemiş. İlk denemesi 18 yaşında kendini asmasıymış. Ama oradan geçen gizemli bir keşişin onu engellemesiyle hayatta kalmış. 22 yaşında yine aynı keşiş tarafından kendisini asması engellenmiş. 8 yıl sonra politik aktivitelerden dolayı asılarak idamına karar verilmiş. Ama yine aynı keşişin müdahalesiyle kurtulmuş. 68 yaşına geldiğinde Joseph Ager en sonunda intihar hedefine ulaşmış ve bir tabancayla kendisini vurmuş. Hiç şaşırtıcı olmayan Ager'ın cenaze töreni ismi Ager olan aynı keşiş tarafından yürütülmüş. Fakat keşiş cenazesini yürüttüğü kişinin defalarca hayatını kurtardığını, Joseph olduğundan habersizmiş. 8. Fotoğraf tesadüfü. 1914 yılında Alman bir anne oğlunun resmini çekmek ve fotoğrafını bastırmak için Strasbourg'a bir dükkana gider. Birinci Dünya Savaşı'nın başladığı bu sırada Strasbourg'da fotoğrafın baskısını almak için dönemeyen kadın fotoğrafı da geri alamaz. 2 yıl sonra yeni doğan kızının resmini çekmek için Frankfurt'ta yeni bir film satın alır. Resmi bastırmaya giden kadın kızının resminin oğlunun çektiği resim üzerine bindirilmiş olduğunu fark eder. Kaderin bir cilvesi, basılması için verdiği film tap edilmemiş, hatta kullanılmamış olarak işaretlenmiş ve kadına tekrar satılmıştır. Hem de 2 yıl sonra ve 160 kilometrelik farka rağmen. 7. Kitap bulma. 1973 yılında Anthony Hopkins, George Fisher'ın bir romanından uyarlanan Petrovkali Kız adlı filminde oynamayı kabul eder. Kitabın Londra'dan hiçbir baskısını bulamayan Hopkins, tren istasyonunda bir bankın üzerinde bu kitabı bulduğunda çok şaşırır. Daha sonradan ortaya çıkan duruma göre bu kitap yazarın bir arkadaşına verildiği ve arkadaşın arabasından çalınan kitabın aynı baskısıymış. 6. Tarihsel tesadüf. Thomas Jefferson ve John Adams Amerika'nın kurucularındandır. Jefferson bağımsızlık bildirgesinin taslaklarını Adams'a göndererek ve danışarak hazırladı. Bildirge 4 Temmuz 1776 yılında Amerikan Milli Meclisi tarafından onaylandı. Şaşırtıcı olan taraf ise hem Jefferson'un hem de Adams'ın bilgilendirmenin imzalandığından tam 50 yıl sonra aynı gün 4 Temmuz 1826 yılında ölmüş olmalarıdır. 5. İntikam cinayeti. 1883 yılında Henry Zingerberg kız arkadaşından ayrılır ve kız intihar eder. Kızın çılgına dönen abisi Zingerberg'i bulur ve onu vurur. Adamı öldürdüğünü düşünen kızın abisi daha sonra kendisini öldürür. Ama aslında Zingerberg ölmemiştir. Kurşun yüzünü sıyırıp yanındaki ağaca saplanmıştır. Yıllar sonra Zingerberg kurşunu çıkarmak için ağacı kesmeye karar verir. Ağaç o kadar büyüktür ki kesilmeyeceğini anlayan Zingerberg ağacı dinamitle patlatmaya karar verir. Ama gelin görün ki patlamayla birlikte kurşun fırlamış ve Zingerberg'in kafasına saplanmıştır ve onu öldürmüştür. İlahi adalet diye buna denir. 4. Çocuk kitabı. Amerikalı roman yazarı Andy Curtis 1920'de Paris kitapçılarını gezerken çocukken çok sevdiği bir kitap olan Jack Frost ve Diğer Hikayeleri adlı kitabı bulur. Kitabı eve getirir ve kocasına çocukken çok sevdiği bir kitap bulduğunu söyler. Kocası kitabı açar, başta boş sayfada şunlar yazar: Annie'nin ev adresi. Kitap Annie'nin çocukken okuduğu kitabın ta kendisidir. 3. Taksi. 1975 yılında Bermuda'da bir adam motor sürerken kazara bir taksiye çarpmış ve ölmüş. Olaydan bir yıl sonra kardeşi de aynı motorla giderken aynı taksi şoförü tarafından kazaya kurban gitmiş. İşin en garip yanı ise takside bulunan yolcuların da aynı kişiler olmasıymış. 2. Otel keşfi. 1953 yılında Kraliçe 2. Elizabeth'in taç giydirme törenini izlemek için Londra'da bulunan gazeteci Irk Kinchbert, otel odasında çekmecede Harry Hannon'a ait olan bazı eşyaları bulur. Rastlantı eseri Harlem basketçilerinden biri olan Harry Hannon, gazeteci Kinchbert'e yakın bir arkadaşıdır.
Ama işin enteresanlığı burada bitmiyor. Daha gazeteci bulduğu eşyaları Henry'ne haber vermeden ondan bir mektup alır. Mektupta Henry'nin de Paris'te kaldığı otel odasındaki çekmecede üzerinde Kunchpet'in adı yazılı olduğu bir kravat bulduğunu yazmaktadır. 1. İkizler Jim Lewis ve Jim Springer adlı ikiz kardeşler doğumda ayrılmış. Farklı aileler tarafından evlat edinilmiş ve yetiştirilmişlerdir. Birbirlerini tanımadan ve bilmeden büyüyen ikizlerin her ikisi de yasa uygulama eğitimi almış, her ikisi de mekanik çizim ve marangozlukta yetenekliydi. Ve her ikisi de Linda adlı kadınlara evlenmişlerdir. İkisinin de oğulları olmuş. Birine James Alan adı verilirken diğerine James Alan adı verilmiş. İkiz kardeşin ikisi de eşlerinden boşanmışlar ve adları Betty olan kadınlarla evlenmişler. Ve her ikisi de Toy adlı köpekleri olmuş. Gerçekten bu kadar da olmaz dedirtecek bir tesadüf. Hazırlayan ve sunan Orhan Tümerkan Tunçay. Dünyanın Enleri. Sayfamıza abone olmayı unutmayınız.